Мӕ дӕ цас хъӕуы? Кӕдмӕ? Иннӕ мӕймӕ. Хорз, хорз. Ӕрмӕст мын-иу иннӕ мӕймӕ мӕ номыр ма ферох кӕн. Хорз, хорз, дзӕбӕх у. Юра, цӕуыл ныхас кодтай дын зӕгъон ӕмӕ кӕимӕ? Чидӕр дӕ дӕ зонгӕтӕй ӕхца ӕфстау ракуырдта ӕмӕ ды нӕ нӕ загътай ирон зӕрдӕхудтӕй тӕрсгӕйӕ. Эх, Люда, рӕстытӕ дзурыс, зӕрдӕхудтӕй тӕрсгӕйӕ адӕм цы зӕгъдзысты, зӕгъгӕ хъуыдыимӕ нӕ бонтӕ рвитӕм, ӕмӕ нын макӕ зӕгъӕг нӕй. Уымӕй дӕр ма дызӕрдыг кӕныс, фӕстӕмӕ дын сӕ ратдзӕн ӕви нӕ, ӕмӕ де хцайыл дӕ къух ауыгътай, афтӕ нӕу? Бӕгуыдӕр, ахӕм сӕйттытӕ мыл иумӕ дыууӕ хатты не рцыдис. Мӕ хӕлӕрттӕй иуы загъдау, ӕхца дам фстау радтай, зӕгъгӕ, уӕд дам ӕхца дӕр нал федтай, ӕмӕ кӕмӕн радтай уыцы хца, уый дӕр. Ахӕм уавӕры иу раздӕр бахаудтӕн, стӕй канд зымӕды нӕ, ирӕттӕ не стӕм ӕви? Ирӕтты тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ фехъусӕн ис, фӕлӕ ма бавдӕлӕм ӕмӕ абон мӕнӕ ирон миниуджытӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, гъе уыдон лыстӕг балуарӕм. Юра зӕрдиагӕй не мныхасгӕнӕг та уыдзӕн нӕ республикӕйы адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады центр «Фарн»-ы разамонӕг Цӕриаты Валерий. Цӕриаты Валерий, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, театралон режиссер, театры ӕмӕ кинойы артист. Йӕ куыстадон фӕндаг райдыдта Ирон театры 1980 азы. Фӕллой кодта нӕ республикӕйы культурӕйы министрады сӕйраг специалистӕй, уыди Ирон театры аивадон разамонӕг, стӕй Беслӕны театры сӕргълӕууӕг. Ныртӕккӕ кусы адӕмон сфӕлдыстады ӕмӕ этнотуризмы республикон центр «Фарн»-ы сӕргълӕууӕгӕй. Валерийы сфӕлдыстадӕн ӕмӕ куыстӕн аргъ кӕнынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕмхӕлардзинады хӕдбар бӕстӕты культурӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Адӕймаджы ахсджиагдӕр миниуджытыл нымайы уӕздандзинад ӕмӕ ӕгъдау. Валерий, ӕргомӕй ма йӕ зӕгъ, цал хатты дӕ бахъуыдис ӕфстау ӕхца раттын ӕмӕ дын сӕ афойнадыл фӕстӕмӕ цал хатты ӕрбаздӕхтой? Советон Цӕдисы рӕстӕджы дӕр, стӕй фӕстаг рӕстӕджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг аивады куса, уӕд афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ иууыл лӕдждзаг дӕ бон у ӕфстау ӕхца раттын. Фӕлӕ цы ӕхца раттыс, уыдонмӕ адӕймаг арӕх ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ фӕкӕсы. Валерий, ма зӕгъӕм, голладжы дзаг нӕ радтай, фӕлӕ голладжы рдӕг дӕр никуы радтай. Голладжы рдӕг дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, ме рдхӕрдты хсӕн уӕды сыхӕгтӕ дӕр вӕййы афтӕмӕй, чи мин ракуры, чи 2000. Афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ чидӕр 100 000 ракуырдта, зӕгъ. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, 100 000 дӕм нӕй, ӕмӕ ничи ракурдзӕн. Фӕлӕ ахӕм лыстӕг ӕхцатӕм адӕймаг никуы фенхъӕлмӕ кӕсы. Иу хатт вӕййы ӕмӕ сӕ комгӕ дӕр нал бакӕндзынӕ. Уымӕн ӕмӕ иу мин дӕ куы райса, дыууӕ ӕртӕ мины ӕмӕ дӕ сыхаг куы акӕнын, де рдхорд куы ацӕуа, зӕгъгӕ дӕр сӕ нал кӕндзынӕ. Кӕд сӕ ӕрхъуыды кӕнын, уӕд хорз. Уый ирон митӕ сты ви куыд? Кӕй сӕ нал бакомыс фӕстӕмӕ уый? Ӕфсарм, ӕфсарм уый дӕр. Растӕй загъта ирон митӕ нӕ, Уӕрӕсейы Мӕскуыйы куы цардтӕн, уӕд ахӕм хабӕрттӕ нӕ уыди. Фондз капеччы чи райста дӕр сыхаг уый дӕр тӕвдӕр бахӕццӕ кодта, уымӕн ӕмӕ уыдонмӕ ӕндӕрхуызон. Мах та-иу загътам, а цӕй мӕнӕ худинаг у ма райсӕм. Валерий, цалынмӕ ныхасмӕ лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстон рахызтыстӕм, уӕдмӕ нӕ алы уазӕгӕн дӕр ахӕм хӕслӕвӕрд раттӕм. Мӕнӕ дыууӕ сасиры стъолы сты алыхуызӕттӕ сӕ асмӕ гӕсгӕ дӕр, асмӕ сӕ кармӕ фӕцӕйдзырдтон, фӕлӕ сӕ хуынчъыты дӕр алыхуызӕн сты, иуӕн лыстӕгдӕр, иннӕмӕ бӕзджындӕр, ставддӕр. Адонӕй дӕ иу равзарын хъӕуы, ома ныхасгӕнгӕйӕ махимӕ цас ӕргом уыдзынӕ, дӕ ныхӕстӕ цас бӕстон ӕлуардзынӕ, Мӕнӕй райсдзӕн, цӕмӕн уый зӕгъдзынӕн, ергӕцӕдӕр мӕнӕ хӕдзары махмӕ ӕмӕ стырдӕр сасир уыди. Мӕ мад сасир, ирон сасир ӕз нымадтон, мӕнӕ ма мӕм стырдӕр. Йӕхӕм гыццыл сасири уыди фылдӕр эдӕн ерӕхсыры исты куы фӕрсырзад. Фӕлӕ ссадӕн ӕмӕ стырдӕр мӕ дзӕбӕх куыд луарай. Ӕрмӕст, ӕрмӕст йӕ хуынчъытӕ амӕн сты гыццыл уӕрӕхдӕр, мӕнӕ ахӕмӕй дынджырдӕр сасир. Ӕмӕ иуӕй ӕдзухдӕр ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, ссад-иу мӕ мад куы лӕвӕрста, ӕвӕццӕгӕн, исты чъизитӕй, зӕгъӕм, исты рыгтӕ. Стӕй фӕстӕ куы рахъомыл дӕн, уӕд бамбӕрстон, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ лӕварынц ссад. Афтӕмӕй куы кӕнай, уӕд дзы кислород бацӕуы. Ӕмӕ уӕд ссад чи у, ногӕй райхӕлы ӕмӕ дзы уӕд ӕхсыры дӕр хуыздӕр вӕййы. Тӕккӕ уӕдӕ базондзыстӕм, кислород мах нӕ ныхасы спайда кӕндзыстӕм, куыд цард цы дӕтты ныхасӕн, нӕ уыцы ӕвдисӕн. Мӕй тӕккӕ фендзыстӕм уӕдӕ дӕ ныхӕсты цард Ӕз уал иу ирон ми акӕнон. Мӕхицӕй ӕппӕлон, ӕз ӕй зонын кислород иронау цы у, уый. Донгуыр нӕу? Нӕу. Туаггуырд. Туаггуыр. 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 Федтат? Зал ирон ми акодтон ацы равдысты. Ну, ирдӕж болата зын нӕ уыди. Ӕртӕккӕ мӕ мама чиныг ссарын хъӕуы рӕстӕджы скъолаты ахуыр кодтой хими дӕр, алгебра дӕр иуылдӕр иронау уыдысты. Ӕмӕ йӕ уыцы чингуытыл бакуыстой зынгондӕр ахуыргӕндтӕ чи уыди нӕ республикӕйы ирон ӕвзагмӕ. Ма кӕмдӕр мӕм уыдис чиныгмӕ, ахӕм диссаг куы фӕкӕсай, бирӕ ныхӕстӕ дзы адӕймаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ фӕкӕны, фӕлӕ уӕд уыцы фӕндзайӕм сты. Уыцы чингуыты хӕсты фӕстӕ сыл ахуыр кодтой ӕмӕ Валерия, ер уӕддӕр нӕ ныхасмӕ куы раздӕхӕм, уӕд нӕ ирон митӕ, зӕгъгӕ, куы фехъусыс, уӕд ӕппӕты фыццаг дӕ зӕрдыл цавӕр миниуджытӕ ӕрбалӕууынц ирон адӕм? Иркӕс-ма уыцы ныхас дӕр куыд ӕмбарӕм, мах ирон митӕ нӕ йӕ ныхас йӕхӕдӕг куыддӕр афтӕ бынтон зӕрдӕмӕдзӕугӕ ахастимӕ нӕу, нӕ? Вот та ма афтӕ зӕгъӕм, ирон характер уырыссагау ӕнцондӕр бамбардзысты, телевизормӕ кӕсты дӕр ай нӕу иронау загътам, нӕ? Фӕлӕ ирон характер кӕй фӕхонынц ирон национ миддуне, зондахаст. Уды миниуджытӕ цавӕртӕ? Ахӕм диссаджы фарста радта, Туларги райсомы ныхас дӕр кӕнӕн ис, фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Абоны боны куы акӕсат, уӕхӕдӕг йӕ хуыздӕр зонут, адӕмы арӕхдӕр ӕмбӕлут, ӕз дӕр афтӕ. Уӕд кӕмӕ байхъусай, уымӕй хуыздӕр ничи зоны ирон миниуӕг цы у, уый, ирон характер цы у, уый нӕ алчидӕр сӕ зоны. Фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕй стӕм мах фыццаджыдӕр ирон адӕм нӕ, фыццаджыдӕр не взагӕй. Дыккаджы та не гъдауӕй. Йе взаг ӕгъдау уыдоны хсӕн ма ӕвӕццӕгӕн, стӕй уыдоны хсӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ӕгъдауы мидӕг ис миниуджытӕ дӕр, ӕгъдауы мидӕг ис, мӕнӕ характер кӕй хонынц, уый дӕр, уый баст у. Дыккаджы та йӕ адӕймагӕн зиарӕх фӕдзурын, цӕмӕй сырӕзы йӕ удыхъӕд. Фыццаджыдӕр хӕдзары цӕуыны уый, ну, иуылдӕр ӕгъдауимӕ баст у. Дыккаджы та уыцы ӕгъдӕутты дӕр цӕмӕй раст цӕуынц, кӕм цӕрыс, уымӕ гӕсгӕ у. Ермах, зӕгъӕм, сахары куы цӕриккам, уӕртӕ Египеты, нӕ, уӕд чи зоны, нӕ характер ӕндӕрхуызон уаид. Фӕлӕ мах стӕм хӕхбӕсты, хӕхтӕ сӕхӕдӕг дӕр адӕймагӕн йӕ удыхъӕд ӕндӕрхуызон кӕнынц. Нӕ хӕринаг дӕр уыимӕ баст уыди. Не гъдӕуттӕ дӕр уырдгӕй цыдысты бирӕтӕ. Нӕ ныхӕстӕ дӕр бирӕтӕ гуырдысты хӕххон суадон, цъититӕ, бӕлӕстӕ, сырдтӕ, куыддӕртӕ, куыддӕртӕ. Уыдон баззадысты махӕн нӕ культурӕйы дӕр, стӕй не гъдау мидӕг дӕр. Фӕлӕ азтӕ цӕуынц нӕ, сӕдӕгай азтӕ цӕуынц мӕ. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ 500 азы размӕ нӕм цы гъдӕуттӕ уыди ӕмӕ цы миниуджытӕ и, уыдонӕй абон иууылдӕр сӕ цардмӕ рахӕссӕм. Цард ивы. Ӕмӕ ууыл архайын хъӕуы де гъдауы мидӕг дӕр ма, дӕ культурӕйы мидӕг дӕр. Цыдӕриддӕр ис абоны боны абоны нусы, дыууын фыццӕгӕм ӕнусы пайда ӕмӕ циндзинад чи рхӕсдзӕн, уыдон хъахъхъӕнын хъӕуы. Фӕлӕ дӕ, дӕ культурӕйӕн дӕр, де гъдӕуттӕн дӕр зиан чи хӕссы, уыдоны хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Абон бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ цыдӕртӕ куыстой, куыстой, фӕлӕ абоны боны уый актуалон нал у. Люда, нӕ уазӕг мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсын нӕ комы, фӕлӕ мах ӕртӕккӕ нӕ къӕппӕджы мах ӕртӕккӕ нӕ къӕппӕджы къӕлӕттӕ фӕкъуындӕгдӕр кӕндзыстӕм. Валерий, фехъуыстай ӕвӕццӕгӕн ахӕм ныхас, ӕмӕ уый мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр у, зӕгъгӕ. Куыд дӕм кӕсы, ирон миниуджытӕм исты бар дары ӕви цы? Уый у махӕн нӕ бӕллӕх зӕгъӕн дӕр ис уый. Дӕ ныртӕккӕ дуармӕ рацу мӕ кӕй фӕндӕр бафӕрс. Дӕ бон абон Ирыстоны нӕ Уӕрӕсейы президентӕй дӕ ныфс хӕссыс? Куы нӕ ма хӕссын, зӕгъгӕ, зӕгъдзӕнис, мӕ дын бафтаудзӕн. Ай мӕн дыууӕ сахаты куы бауадзиккой, сын цытӕ бакусин. Фыццаг уый ныхас вӕййы. Уый у бӕллӕх. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зондахаст дӕр цыбыр у. Стӕй цӕмӕ цӕуы, уый фыццаджыдӕр цӕмӕй искӕмӕ маст скӕна. Арӕх нӕ фехъусдзӕн ахӕм адӕймаг, уымӕн ӕмӕ уыцы бынатмӕ фӕнды, цӕмӕй исты хорздзинадӕй саразон, мӕ мӕ фӕдыл исты рӕсугъд фӕд ныууадзон. Уый у махӕн нӕ ӕвзӕр миниуджытӕй иу. Валерий, ӕмӕ дын дӕхицӕн ныфсхаст стӕм. Уыцы дыууӕ сахаты дын дӕхицӕн куы раттиккой, уӕд цытӕ равдисис? Фыццаджыдӕр бакомдзынӕн уый ууыл ахъуыды кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕз Зӕгъӕм, бакуымдтай. Нӕ бакомдзынӕн. Куы бакомон, уӕддӕр уый разинад уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ алы куыст дӕр куы ӕмбарай ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы куы уа исты хорздзинад саразын, уӕд бацӕудзынӕ. Фӕлӕ куы нӕ ӕмбарай, уӕд кӕдӕм цӕуыс? Бабын кӕндзынӕ дӕхи дӕр ма ма иннӕ дӕ алыварс чи у, цадӕм дӕр. Афтӕ нӕ зӕгъыс, ӕмӕ ныфсджын сты адӕм, ныфсхаст уый уыимӕ баст у. Ӕмӕ кӕцӕй цӕуы уыцы миниуӕг уӕд? Дыууӕ хуызы сты ацы ныфсхасты. Райы ныфсхаст дӕр ничи. Бындӕр ыл хъуыды дӕр нӕ кӕны, афтӕмӕй ацӕудзӕни ӕмӕ йӕхи дӕр бабын кӕндзӕн йӕ фарсмӕ чи. Иннӕ ныфсхасты зын барын бынтон ӕндӕрхуызон. Махӕн нӕ туджы ис, тӕрсгӕ нӕ кӕнӕм. Уыйбӕрц хъайтартӕ нӕм ис, уыйбӕрц адӕм нӕм ис, кӕцытӕ ӕрмӕст хӕсты быдыры нӕ. Хъайтардзинад хӕсты быдыры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр ууыл фӕхъуыды кӕнӕм, ома мӕнӕ ӕфсӕддон, фӕлӕ хъайтардзинад ис алы хуызы дӕр. Ирон адӕмӕн сӕ хуыздӕр миниуджытӕ бахъахъхъӕнынӕй сӕ къухы бирӕ бафтыд, фӕлӕ зӕгъынц, рӕстӕг у ӕгъатыр ӕмӕ кӕцыдӕр ӕууӕлттӕ бынтондӕр иуварсгонд ӕрцӕуынц, кӕцыдӕртӕ та ивддзинӕдтӕ баййафынц. Уыимӕ ма афтӕ аивынц ӕмӕ сӕ базонын нал вӕййы. Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕныны охыл адӕм сӕхи дарын райдайынц, ӕгъдаумӕ хӕстӕгдӕр чи нӕ лӕууы, ахӕм хуызты. Уыцы ӕнахъинон хъуыддӕгтӕм се ргом арӕхдӕр здахын райдыдтой фӕсивӕд. Нырыккон дуджы уацхӕсджытӕ ӕмӕ фидиуджытӕ, блогертӕ ӕвдисынц царды ивддзинӕдтӕ. Уыдонӕй иу Хударты Аслан. Йӕ видеоӕрмӕджытӕ ӕрмӕст адӕмы худын кӕнынмӕ не сты, фӕлӕ ма хӕссынц арф хъуыды дӕр. Цы исы, уыцы миниуджытӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сты фесафинаг. Мӕ платок мын нӕ федтай? Ма, кӕдӕм сарӕзтай дӕхи? Заммы. Мӕ дӕ платок та цӕмӕ хъӕуы? Заммы кӕугӕ ӕмбал бацу. Зонгӕ куы нӕ кӕныс. Лӕппу, ӕз ӕртӕ сатизӕн уылӕгӕн йӕ гуырӕн бонмӕ уырдӕм бауайон. Фӕлӕ ма ацы водкӕйы бон зианӕй куы рбахастай. Ӕмӕ йыл фысти, зианмӕ циндзинады фсымӕртӕ сты. Ома хорз. Ирон адӕмы миниуджытыл дзургӕ ӕвзаджы кӕрон цы абады, уыдонӕй иу у зӕрдӕхудты ма бацӕуын. Уӕдӕ цымӕ цард размӕ чи кӕны ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн пайда чи хӕсдзӕн, уыдонмӕ хауы ӕви фылдӕр зиан хӕссы? Рохгӕнӕг дӕр нӕй Хӕмыцӕй. Ноджы ма у сонт. Кодта тагъд ӕмӕ сӕхимӕ ферох йӕ зонд. Социалон хызты нырыккон царды фӕзындтыты фауӕг Токаты Зауырбег уыцы хабӕрттыл рагӕй хъуыды кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ царды домӕнтӕ адӕймаджы хъуамӕ фӕстӕмӕ ма кӕной, фӕлӕ йын гом кӕной ног фӕндӕгтӕ, зонындзинӕдтӕ. Ирон адӕмы ӕхсӕнады цавӕр проблемӕ ис ӕмӕ саг ӕвзагӕй зӕгъгӕ, яркидӕр кӕцы вӕййы? Мӕ бӕрӕгдӕр кӕцыдӕр мӕ цӕсты цур кӕцы ис, уый ууыл мӕхӕдӕг фӕхудын мӕ адӕмӕн дӕр равдисын. Ӕмӕ кӕд адӕммӕ худӕг фӕкӕсы, уӕд уадз ӕмӕ уыдон дӕр ахудой, цӕмӕй ирони. Зӕрдӕхудт алчи ӕмбары йӕхирдыгонау, фӕлӕ дзы се ппӕт сӕхи хъахъхъӕнынц. Чи зоны та ӕмӕ зӕрдӕхудтӕй хи хъахъхъӕныны миниуӕгыл кӕй хӕцӕм, уый у фыдӕлты культурӕимӕ иугӕнӕг цӕг. Мамиаты Диана, Дедегкаты Сергей, Къомайты Сослан, Ирыстон. Ер уырысы цӕмӕ хонынц, широкой душа кӕй фӕхонынц, уый нӕ? Уӕрӕх уды хицӕуттӕ, уымӕ сӕ быдыртӕ сты уӕрӕх, о, диссаг. Сыбыры цӕрджыты та хонынц уыдон дӕр уӕрӕх, фӕлӕ уыдон та, дам, быхсондӕр сты. Уымӕн ӕмӕ ӕрдз уым у тызмӕгдӕр, карздӕр. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уӕд йӕ иугӕр кӕм цӕрыс, уыцы бынат адӕймагыл афтӕ ахады, уӕд ирон адӕймагыл та цы ран царди ӕмӕ цӕры, уыцы алфамблӕйттӕ куыд сахадыдтой? Тызмӕгдӕр. Тызмӕгдӕр сты. Кӕмӕй тызмӕгдӕр? Нӕ уырысы дӕ загътай, йе рхохы цъасы нӕ уыдыстӕм. Ахъуыды ма кӕнут, 200 азы дӕр нӕма цӕуы, афтӕмӕй быдырмӕ рацыдыстӕм. Ӕз мӕнӕ куы акӕсын, кӕмыты цардыстӕм, мӕнӕ хъӕутӕ кӕмты уыдысты, хохы цъассыты. Абоны бон дӕр дзы адӕймаг нӕ бафӕразид цӕринзӕгом цӕрод, нӕ зымӕг, ӕнӕ фӕндагӕй, ӕнӕ сугӕй, ӕнӕ артӕй, уӕдӕ хӕринаг дӕр уыйбӕрц кӕм уыди. Ӕмӕ тызмӕг арӕзт уыдысты. Ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, Хуссар Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕндӕр адӕмы хуызӕн стӕм уӕддӕр. Уым ӕвӕццӕгӕн хур фылдӕр, нӕ? Уым ӕвӕццӕгӕн куыддӕр ӕндӕрхуызон уыди. Хур, хур. Ацӕргӕ та Цӕгат Ирыстон та уыди ӕдзухдӕр рус уазӕлтты. Кӕм уыдыстӕм, мах мӕнӕ Елхотмӕ дӕр ныххӕццӕ кодтой нӕ зӕххыты, хохы цъасы уыдысты. Валерий, ӕртӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ Люда мӕ цыдӕр сюрприз нӕм и. Люда цы у? Схъӕрнын ӕй кӕндзынӕ? Сусӕгдзинадӕй бынтон афтӕ не схонин, фӕлӕ алыхуызон специалистты зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ӕрӕмбырд кодтам мах ацы темӕйы фӕдыл. Ӕмӕ ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм этнопсихологӕн, психологон наукӕты кандидат Дреты Олегӕн. Уый та цы зӕгъы Эрясы хъуыддӕгты фӕдыл, ома адӕмы миниуджытӕн сӕ ратӕдзӕн кӕцӕй цӕуы. Валерий дӕр ӕй фыццаг хатт фендзынӕн. Кӕсӕм ӕмӕ уый фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Еще Геродот в своей работе «Скифы» вот, показывает, как было устроено это общество. И на протяжении всего периода. Скифа, Сармата, Алана, Астинского вот этого вот периода, вот, общество вырабатывало определенные механизмы поощрения вот, одних качеств и, наоборот, порицания других качеств. И вот это привело к тому, что и тогда уже, еще в то время, когда писал о скифах Геродот, вот, сформировалось такое качество ажлагдардан, аж самой аналогдардан. И вот это качество, по всей видимости, просуществовало весь этот период. Во-первых, в силу устойчивости этнических черт характера, а во-вторых, в силу того, что общество вырабатывало вот эти механизмы поощрения этого качества. Ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, ӕз дам цӕмӕй ӕнӕлӕгдӕр дӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы нӕ равдысты архайӕг. Уыдис дам сӕм поощрение этого качества, зӕгъгӕ. Ома, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ныхасимӕ дӕр разы уыдысты скифтӕ. Ӕмӕ дзы уӕд мах абон фауинаг ӕмӕ хъазинаг цӕмӕ сарӕзтам уыцы хъуыдыйӕ, кӕд ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уый размӕ цӕуыны фӕрӕзтӕй иу уыдис, уӕд. Къоста раст загъта, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн-иу лӕгдзинад чи равдыста, уыдонӕн-иу исты лӕвӕрттӕ кодтой, уыдоныл зарджытӕ кодтой. Уый абон дӕр махмӕ ис. Кады нуазӕнтӕ. Кады нуазӕнтӕ, бирӕ хорздзинӕдтӕ. Абоны боны, зӕгъӕм, цы нӕм ӕрцыди нӕ нуазӕн. Уыцы нуазӕн ахӕм кадджын у, куы ахъуыды кӕнай нӕ, ӕппӕт адӕмы хсӕн микрофонтӕ сӕм нӕ уыди, зӕгъӕм, афтӕ цыдӕртӕ нӕ уыди, телевизортӕ нӕ уыди. Фӕлӕ адӕм ӕмбырдтӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн, куывтӕм, циндзинадмӕ. Ӕмӕ-иу уым раныхас кодтой, ӕмӕ-иу равзӕрстой адӕймаджы, кӕмӕн-иу радтой кады нуазӕн, зӕгъӕм. Мусы кады нуазӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн нӕ равӕрдтой. Ӕвӕццӕгӕн-иу стыр сгуыхтӕ чи скодта, хӕсты мидӕг, царды мидӕг, хорздзинад чи ракодта, ӕвӕццӕгӕн-иу уыдонӕн лӕвӕрдтой. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы иунӕг адӕймагӕн алы рӕтты дӕр нуазӕнтӕ куы дӕттой, уӕд фӕстагмӕ цы бауыдзӕни? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы нуазӕнӕн Куы фӕрасыг уа, уӕд уый та Ёз хабар мӕм афтӕ, чи зоны, уый нуазгӕ дӕр нӕ бакодта. Уымӕн ӕмӕ йӕ кад, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕрзонд уыди, ӕмӕ нуазӕн ууыл дзурӕг нӕу, абоны куыд ӕмбарӕм, хъуамӕ дыууӕ литр арахъ ауадзай дӕ хъуыры, стӕй уый та мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр цыдӕр хуызон уыди уыцы нуазӕн. Хуымӕтӕг нуазӕн нӕ уыди, кады нуазӕн. Ӕмӕ ёй хорздзинад у. Ирӕй алкӕмӕн куы лӕвӕрдтай, уӕд их кӕддӕр нал уыд, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвзаргӕ адӕм уыдаиккой. Дыккаджы та ӕрбах нӕ зӕгъӕм, хорз ахуыргонд, хорз ахуыргонд у, зонынӕй. Ӕз иу хатт ма зӕгъын, цы, цы ис абон сӕйрагдӕр махӕн, мӕнӕ миниуджытӕ кӕй хонӕм, цы нӕм ис сӕйрагдӕр? Царды ахсджиагдӕр чи уыдон, ӕвӕццӕгӕн, дӕхиуӕтты уарзын хъӕуы, лӕггад кӕнын хъӕуы, дӕ фарсмӕ чи уыдонӕн, уӕздандзинад ӕвдисын хъӕуы дӕ алфамбылайы чи уыдонӕн. Цы куысты мидӕг дӕ ӕмӕ цы адӕмимӕ уынхъомы ӕдзухдӕр уай, уарзӕг цӕстӕнгасӕй хъомӕ кӕсай. Сылгоймагмӕ ӕфхӕрдзинад хъуамӕ ма хӕссай. Дӕ усы, дӕ бинойнаджы адӕмы хсӕн хъуамӕ ма ӕфхӕрай, ма йӕ нӕмай, бирӕ цыдӕртӕ. Расыгӕй хъуамӕ дӕлӕ дуармӕ ма лӕууай. Уыдон уыцы миниуджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлтӕм уыдысты, уый худинаг уыди. Ис нӕм худинаг, ис нӕм ӕгъдау. Уӕхӕдӕг дӕр хорз хъуыды кӕнут. Худинаг у, зӕгъгӕ, гыццылӕй ма-иу адӕймаг хъуыды кодта. Дӕ хистӕр дын уый худинаг у, ӕмӕ уыцы худинаг ныхас чи уыны, уый афтӕ сбадти адӕймагӕн йӕ сӕры магъзы, йӕ туджы, ома уый худинаг уый кӕнӕн нӕй. Нӕ йӕ кӕнын худинаг у, нӕ йӕ кӕнын дӕхи куы амарай, уӕддӕр. Уӕд афтӕ нӕ уайы, ӕмӕ адӕймаг уыцы худинагӕй тӕрсгӕ сызмӕлын дӕр нал уа, нал фӕуӕнды. Мӕн афтӕ раст куы нӕ бакӕнон, мӕ фӕхуддзысты, афтӕ раст бакӕнон. Мӕ адӕймаг йӕхи миддуне мӕ йӕхи йӕ мидӕг цы уый фесӕфы. Уымӕн ӕмӕ уыцы худинагдзинад дӕр адӕймаг хъуамӕ абара. Ӕртӕккӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджыты нӕм бирӕ ныхас цӕуы. Ӕрмӕст Ирыстоны, гас Кавказ дӕр афтӕ у, уӕдӕ Фӕскавказ дӕр. Ног дымгӕ рцыди, ног уӕлдӕф ӕрцыди ӕмӕ адӕмы рафӕндыди цыдӕртӕ аивын, ракъахын. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕрдты къахын нӕ хъӕуы, мӕрдты ныууадзын хъӕуы, фӕлӕ сӕ фӕстӕ цы уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, сыгъдӕг сӕ кӕнын хъӕуы сӕ алыварс, къахын сӕ нӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ абоны бон мах цыфӕнды куы фӕкӕнӕм, уӕддӕр нӕй афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ ацӕуӕм 16-15 ӕнусмӕ. Ӕртӕккӕ бирӕтӕ афтӕ фӕнды. Сылгоймаг хъуамӕ ма ацӕуа уырдӕм, сылгоймаг хъуамӕ афтӕ ма кӕса, сылгоймаг хъуамӕ йӕ уӕлӕ цыдӕр даргъ кӕлмӕрзӕн скӕна, уый раст нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы сылгоймаг йӕ удыхъӕд мидӕгӕй ӕгъдауон куы уа, уӕд йӕхи куыд дарын хъӕуы, уый базондзӕни. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕгӕй бамбӕхсӕн нӕй, интернетӕй бамбӕхсӕн нӕй. Фӕлӕ ӕхсӕнады цы мбӕла, не хсӕн цы мбӕлы, уыдон кӕнын хъӕуы. Иугӕр худинаджы кой скодтам, уӕд мӕ фӕнды мӕнӕ цы бафӕрсын. Зӕгъӕм, таксийы аргъ 90 сомы, нӕ? дӕ цӕуӕггаджы аргъ. 100 сомы йӕм радтай ӕмӕ машинӕйы уыциу тӕррӕст ракодтай. Хуыцау бахизӕд ӕмӕ дын фӕстӕмӕ туман радта, зӕгъгӕ, уыцы ӕфсӕйнаг ӕхца. Куыд дӕм кӕсы, уыцы туман райсын худинаг у ӕви нӕ? Уый рдӕбон цӕуыл дзырдтон, уый у. Фыстау куы радтай, уӕд ӕй дӕ сыкъон алхъӕц фӕстӕмӕ райсынц. Мӕ уый фыстау нӕу. Сетхӕзӕнӕй дӕр 100 сомы дӕр никуы банхъӕлмӕ кастӕн. Стӕй мӕм гӕсгӕ туманмӕ ничи банхъӕлмӕ. Уый дӕр у нӕ характер, нӕ миниуджытӕй у. Ӕмӕ хорз у ӕви ӕвзӕр у? Мӕнӕ ӕртӕккӕ иу ахӕм ныхас зӕгъдзынӕн. Хъӕндил ис дыууиссӕдз къахы кӕмӕн ахӕм. Жук. Сороконожка. О, ме бафарстой, кӕс къахӕй дам райдайыс цӕуын. Мӕ бон цӕуын нал уыди. Йоу хъуыды кӕнын. Йоу хъуыды нал зыдта, куыд ацой. Ер ахӕм хабӕрттӕ ис, нӕ? Ер зӕгъӕм, уый ууыл дзурын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы? Ёй адӕмы миниуджытӕм хауы, нӕ хауы? Уый мӕнӕ Миминойы куыд уыди, чай куы райста ӕртӕ капеччы, мадам фӕстӕмӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, мадам мӕн дӕр нӕ хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы таксисты дӕр уыцы туман дӕр нӕ кӕнынц, нӕ? Валерий, афтӕ загътай, ӕз дӕр дам ӕй хатт нӕ райсын, нӕ? Ӕмӕ уыцы рӕстӕг иунӕгӕй фӕцӕуыс таксийы ӕви искӕимӕ? Хатт нӕ разы никуы райстон хъуыдыгӕ. Мӕнӕ студентовгӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ ӕртӕккӕ адӕймаг кусын байдыдта, уыдон нал ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уымӕн ӕмӕ фӕрсгӕ дӕр ӕртӕккӕ фӕрсгӕ дӕр ничи кӕны сӕ аргъой. Уымӕн ӕмӕ зоныс, ардиуырдӕм 100 сомы ӕмӕ 100 сомы ӕрӕвӕрдтай. Иуӕй хатт ма фӕзӕгъынц, мӕнӕ ма лыстӕг райс, уадзӕ, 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 зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын бузныг фӕзӕгъынц? Чи фӕзӕгъы, чи та афтӕ зӕгъы. Чи та нӕ. Чи та нӕ фӕзӕгъы. Ма ныр дзырдӕн зӕгъӕм, нӕ уыцы таксийы темӕ дарддӕр акӕнӕм. Дӕумӕ ӕхца фаг нӕй, цӕмӕй цас у йӕ аргъ, цӕуыккаджы аргъ уыйбӕрц бафидай. Нӕй дӕм, ма дын ӕй уӕд таксист ныххатыр кӕндзӕни? Нӕ ныххатыр кӕндзӕни. Хъуыддаг дӕр уымӕй у мидӕг Чи зоны ныххатыр кӕна, ахӕмтӕ дӕр бахауы. Ӕвӕццӕгӕн мӕ зонынц, бирӕ хатт ӕмӕ ӕхца дӕр нӕ райсынц. Мӕхӕдӕг машинӕйыл дӕн, фӕлӕ афтӕ вӕййы мӕ тагъд-тагъд искуыдӕм куы фӕцӕуын, таксийыл ацӕуын. В чести то, что наши предки соблюдали, ӕгъдау, нӕ ӕгъдау, это самое главное. Ирон ӕгъдау уымӕн нельзя ни с чем сравнить. Во всем мире причем. Добро, ну, доброжелательные, хӕларзӕрдӕ. Кӕрӕдзи ӕмбарынц. На молодежь дӕр дзӕбӕх у. О, тынг бирӕ сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмгардзинад, ӕмбалдзинад мӕнӕ сыхӕгты раз куы балӕууын фӕхъӕуы сыхагдзинад. Ирон адӕммӕ се гъдӕуттӕ тынг дзӕбӕх сты, фӕлӕ бирӕтӕ уже не понимают это, не знают и не хотят этого придерживаться. Фӕлӕ, фӕлӕ не гъдӕуттӕ тынг дзӕбӕх сты. Миниуӕг вообще взӕр нӕ вӕййы. Миниуджытӕ взӕр нӕй. Кӕйдӕр хъӕуы уыцы дихдзинад, цӕмӕй кӕрӕдзийы ма ӕмбарӕм, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Уым дзы ӕвзӕрӕй ницы и. Дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕс. Къоста, Коста загъта, ӕмӕ Хетӕгкаты Къоста, ӕмӕ уымӕй дӕр тынг раст у. Уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм сты иудӕр иу, иу наци стӕм дих кӕнӕн нӕй махӕн. Кӕрӕдзи дих кӕнын нӕ хъӕуы. Иу адӕмы, иу адӕмы къорд стӕм хъуамӕ иумӕ цӕрӕм. Это просто вот как-то в народе бытует. Но если надо будет пойти и помочь, мы всегда плечо подставим. Афтӕ у мӕ, афтӕ фӕзӕгъынц. Куыд нӕ уарзынц, уӕдӕ цӕмӕй цӕрынц? Кусын нӕ уарзынц, уымӕн ӕмӕ сӕ ницы проблемӕтӕ сӕ хъыгдарынц. Кӕд уый тыххӕй. Вӕййы дзы ахӕм дӕр, ахӕмтӕ дӕр, кӕдон зивӕг фӕкӕнынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр уӕддӕр уарзынц кусын ӕмӕ сӕ куыст хорз скӕнынц. Мӕ зӕрдыйы зӕгъын о, зивӕггӕнаг сты. Раст нӕ уыцы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Мӕ чи дзырдта, уый ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг нӕ уарзы кусын, мӕ у. Дӕхӕдӕг цы кинонывты хъазыдтӕ, уыдонӕй иуы мӕ цӕст ӕрхӕцыд ахӕм нывыл. Ӕрдӕбон ма мӕнӕ цалынмӕ фыссын нӕ райдыдтам, уӕдмӕ Людӕимӕ уый кой кодтам. Мужское самолюбие, кӕд ма йӕ хъуыды, раст хъуыды кӕнын уыд. Мӕнӕ сылгоймаджы кӕдӕмдӕр бадавын хъӕуы, зӕгъгӕ, Ӕмӕ дӕ машинӕмӕ куы рахуыдтай дӕ хӕдтулгӕмӕ, уӕд дуар бакодтон. Дуар бакодтай, сбадын ӕй кодтай, дӕхӕдӕг ӕй уыциу тъӕпп бакодтай. Ахӕц-ахӕц кӕныс ӕмӕ дӕ хӕдтулгӕ кирпичтыл лӕугӕ баззади. Хӕртӕ сӕвӕрдтой. Прошу. На-на, на-на-на-на, на-на, на-на-на-на. Через минуту будем на ферме. Очень хорошо. Ну ладно. Ой. Я вам прямо и честно скажу. Очень мы обрадовались вашему приезду в наш колхоз, понимаете? Это шуточка Казбека и его друзей, а ты за них заступаешься. Ты позови их, они тебе помогут. Извини, мне пора. Майрбек Курманович! Это возмутительно! Что случилось? Я не привык к подобным дурацким шуткам. У меня полно дела, я не могу уехать. Мӕнӕ куыд рауай-бауай кодтай дӕ хӕдтулгӕйы алыварс, уый цӕстмӕ митӕ банымайӕн ис уыцы сылгоймагмӕ ахӕсгӕ ӕви куыд? Уый дӕр дзы ис. Уымӕн ӕмӕ, чи зоны, ӕндӕр адӕймаг куы уыдаид, кӕнӕ уыцы ӕрыгон сылгоймагмӕ уарзон цӕстӕй куы нӕ кастаин, чи зоны, ӕндӕрхуызон уыдаид. Мӕ цыд дӕр, мӕ цӕстӕнгас дӕр. Фӕлӕ ам уарзондзинад уыди кинодонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ уыдис афтӕ уӕлдайдӕр, хуыздӕрӕй, цӕмӕй йӕ фена сылгоймаг, зӕгъгӕ. Рацахсон дӕ, Валерий, киноныв ирон у. Ирон у, ирон. Мӕ режиссер ахӕм хӕс лӕвӕрдта, ома, дам, фӕлӕ растӕй загътай. Ӕркӕс-ма цӕгӕйдӕр нӕ, уый уыдис штамп. Мӕнӕ штамп кӕй хонынц кинойы, нӕ? Чи зоны, ӕндӕрхуызон дӕр саразын уыд. Ирӕй куы кодтаин, царды мидӕг ахӕм митӕ нӕ кодтаин. Ӕмӕ цӕхӕртӕ куыд акалдтай, уый дӕр уыдтам. Куы йӕ бамбӕрстай, дӕ цӕлхытӕ зӕхмӕ не ндзӕвынц, зӕгъгӕ, уӕд цӕхӕртӕ куыд калдтай? Уым ирон уыдтӕн, фӕлӕ кӕй уым ирон туг скуыста. Кӕс-ма. Бирӕ ис ахӕм хабӕрттӕ. Мӕ сыл хъуыды кӕнын хъӕуы, мах цӕмӕндӕр сахуыр стӕм афтӕ уӕлӕнгӕйттӕ алцӕмӕдӕр бакӕсын. Цӕгӕйдӕр Ережул никуы ахъуыды кодта, фӕлӕ кӕд ирон кино истам, фӕлӕ мӕм цы уыди ирон кино истам, фӕлӕ Мӕскуыйы та йыл хъуамӕ къух сӕвӕрдтаиккой, ӕз кино дарддӕр ацӕудзӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ агуырдтам ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй ӕппӕт адӕмӕн дӕр ӕмбӕрстгонд уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ам, ӕвӕццӕгӕн, ниуздӕр фӕнысан кӕнӕни, цӕмӕй иннӕты зӕрдӕмӕ фӕцӕуӕм, ирон кино искӕмӕй цӕмӕй Мӕскуыйы зӕрдӕмӕ фӕцӕуӕм, уый тыххӕй дзы хъуамӕ цыдӕр иннӕ адӕмы хӕттытӕй дӕр миниуӕг бакӕнӕм. Уый дӕр ирон адӕммӕ ис. Ис, ис. Ма гыццыл адӕмтӕн, гыццыл адӕмы хӕттытӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Цӕмӕй абоны царды фервӕзай ма, цӕмӕй абоны царды ма аныгъуылай, уый тыххӕй иуӕй хатт фӕхъӕуы дӕхи хурхыл дӕр ныххӕц, цӕмӕй фервӕзай, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый историйы бирӕ хӕттыты уыди. Искуы дӕ цӕст ӕрӕвӕрдтай, чи цас ныффыссы? Кӕй кой кӕнын, уый бамбӕрстай? Чындзӕхсӕвы никуы рдардтон. Уымӕн ӕмӕ чындзӕхсӕвы адӕймаг нӕ фӕхъуыды кӕны. Фӕлӕ Ерманы зиан куы вӕййы, уӕд ӕркӕсы адӕймагӕй фӕуыны куы фӕфыссы, цастӕ фыссынц, уый. Уымӕн ӕмӕ не мбарыс. Омӕ уӕддӕр дӕ хъуыдыйы дарыс, афтӕ аивӕй дӕ цӕст ахӕссы? Нӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ зон, адӕймаг албон куы нӕ суа зиантӕм, уӕд адӕймаг нал фембары. Эр дӕ размӕ иу куы ныффысса 5000, ды та минрдӕг куы ныффыссай, уӕд... Мӕ тынгдӕр цӕуыл фӕтыхсыс, цӕмӕй фылдӕр ма ныффыссай ӕви къаддӕр ма ныффыссай? Германӕн ӕндӕр у мӕ хабар. Афтӕ фенхъӕлынц, ома мӕнӕ артисттӕ кӕнӕ зындгонд адӕм уыйбӕрц ӕхца сӕм ис ӕмӕ уыйбӕрц сӕ бон Кӕмӕ сын ныууадз ма сӕ. Сымахмӕ бӕрӕг бирӕ зонын. Уымӕ гӕсгӕ адӕймаг нӕй дӕм уӕддӕр хъуамӕ ныффыссай. Ӕмӕ цӕмӕ куы нӕ уа, уӕд хъуамӕ адӕймаг цӕмӕ рагӕпп кӕна йӕ цармӕй? Уый дӕр ӕвзӕр миниуӕг у. Мӕн цы кӕнӕм? Мӕ та уый дӕр нӕхи у. Уый дӕр нӕхи у. Ӕрӕй нӕ зонын, ӕз куы зӕгъын, ахӕм ӕфсӕрмы адӕймаг бахауы. Мӕ кӕсыс, дӕлӕ дӕуӕле чидӕр 5000 ныффыста. Иу не взӕр миниуджытӕ иу ӕмӕ йӕ дарддӕр зӕгъдзынӕн афтӕ. Мӕнӕ ссетхон милуан чи бахардз кӕны чындзӕхсӕвты, уыдоны куы. Уымӕ ис мӕ кӕнӕ ахӕм чындзӕхсӕв. Иннӕмӕ та нӕй, фӕлӕ уый дӕр афтӕ фӕнды. Уӕдӕ-иу ирон Национ миниуӕг куыд фӕзынди нӕ царды ӕмӕ куыд сахадыдта ӕвзагыл, стӕй нӕ ӕрвылбоны цард дӕр, уый тыххӕй та бафарстам нӕ специалистты ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Фӕзӕгъынц цӕстмӕ митӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Цӕстмӕ митӕ, уыдон стӕй, зӕгъӕм, цавӕр ӕппӕрццӕг миниуджытӕ ма ис фидистӕ кӕнын, кӕмӕндӕр уайдзӕфтӕ ӕнӕхъуаджы кӕнын. Уыдон иууылдӕр хорз миниуджытӕ адӕмы хсӕн цы сӕвзӕрди, уыдонӕн йӕ ӕвӕццӕгӕн, йӕ ӕвзӕрдӕр фӕстиуджытӕ сты. Цӕмӕ ӕгӕргӕнӕг, дам, ӕгӕр кӕны, зӕгъгӕ, мӕ фырдиссагӕй мӕнӕ мӕм хорз цӕстӕй ракастӕн, зӕгъгӕ, суазӕг кодтон, кӕйдӕр мӕм куы ардыгӕй куы ацӕуа, уӕд мӕ ӕвзӕр мацы зӕгъа, уӕд мӕ ма рафауайы тыххӕй. Ӕнӕхъуаджы фегӕр кӕнынц сӕ лӕгъз ныхӕстӕ дӕр, сӕ ӕгӕр цинтӕ дӕр. Мӕ сын рауайы ӕгӕр тынг ӕмӕ ӕууӕндгӕ адӕймаг кӕуыл нал фӕкӕны, ахӕм диссаджы цинтӕ. Мӕ уыдон цӕстмӕ митыл нымад дӕр цӕуынц. Йе та мӕнӕ сӕ хъуыддӕгты мидӕг дӕр афтӕ цы мбӕлы, уымӕй ма фылдӕр куы кӕна, мӕнӕ мӕнӕй хуыздӕр радзурой, зӕгъгӕ, уый дӕр йӕ ӕппӕрццӕг фӕстиуджытӕ сты. Фӕлӕ йӕ ратӕдзӕн та ӕгъдау у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕгъдауыл хӕст адӕймаг кӕдфӕнды дӕр хорзыл нымад цыди ӕмӕ цӕуы. Мӕ мӕнӕ ӕгъдауджынмӕ рахоной ӕмӕ мӕ хорз рахоной йыл фӕдыл куы цӕуа адӕймаг ӕмӕ ӕгӕр-ӕгӕр куы кӕна, уӕд ӕвӕццӕгӕн рахизы цавӕрдӕр ӕппӕтдзӕг фӕстиуджытӕм, расайы. Валерий, байхъуыстам Ларисӕмӕ, Моргуаты Ларисӕмӕ, у филологон наукӕты кандидат, фӕлӕ уый дӕр йӕ ныхӕстӕ куыд хъавгӕ дзуры, уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты цӕмӕндӕрты ӕвдисӕн у. Ӕвӕццӕгӕн, Ларисӕйы дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй искӕй зӕрдӕхудты бацӕуа ӕмӕ мыййаг ӕнӕхъуаджы искӕй куы бафхӕра, ууыл хъуыды кӕны ӕмӕ Людӕ нӕ дӕм фӕкаст афтӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр йӕ хъуыдытӕ мӕнӕ раст цыма агуыридуртӕй амайы. Луары сӕ сасирӕм нӕ фаг кодта йӕ къухы, ӕндӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыцы сасиримӕ уыдаид. Нӕ дӕм фӕкаст афтӕ? Уымӕ куыд у, ӕрмӕртӕккӕ ныхас кӕнӕм, нӕ? Ӕртӕккӕ Комкоммӕ сӕ куы зӕгъдзон, уый дӕр та нӕ миниуджытӕн йе взӕр узӕг. Зӕгъ Ма взӕр у исты ргом дзырд. Дзырдӕн зӕгъын, дзырдӕн зӕгъын. Ер цӕуылмӕ фӕндыди Ларисӕйы ныхасмӕ гӕсгӕ? Ирон адӕмӕй Ирыстоны чи нӕ цӕры, нӕ, бирӕтӕ хорздзинад йеддӕмӕ ӕвзӕрдзинад нӕ фехъуыстон. Афтӕ рауадимӕ махӕй искуы ӕндӕр адӕмыхаттмӕ куы бахауы, уӕд цыма йе гъдау дӕр хуыздӕр вӕййы, стӕй йӕ ном дӕр кадджындӕр вӕййы, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ раздӕр афтӕ дзырдтон, зӕгъын, ацы гыццыл гыццыл зӕххы гӕбазыл дзыхъхъы уыйбӕрц курдиатджын адӕм ӕрӕмбырдимӕ нын фаг нӕу, зӕхх уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийы хатт ӕфхӕрӕм. Уӕрӕсейы дӕр, алы горӕтты дӕр нӕ бирӕ ирон адӕм уым кӕрӕдзи куы фембӕлӕм, уӕд мӕнӕ зӕдтӕ зӕд цыма ӕртӕхы, афтӕ вӕййӕм кӕрӕдзийӕн. Не гъдау дӕр ӕндӕрхуызон у ӕндӕр адӕмыхатт. Уымӕн ӕмӕ цыдӕр скусы, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ туджы мӕ фӕхъуыды кӕны. Цӕй ӕмӕ ӕз мӕнӕ ацы адӕмы хатты хсӕн афтӕ мӕхи равдисон, цӕмӕй Ирыстоны тыххӕй хорз дзурой. Мӕнӕ ирон кӕй дӕн, уый тыххӕй хъуамӕ хорз дзурой. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг ӕмбарын, иу кӕмфӕнды куыд дӕн, уӕддӕр ӕй хъуыды кодтон. Кӕд ирон дӕн, уӕд хъуамӕ ӕз се ппӕтӕй хуыздӕр уон. Фӕд ныууадзон ӕмӕ нӕ ацы адӕмы хсӕн уый ис нӕ хъуыды. Фӕлӕ ам иуӕй хатт уыцы хабӕрттӕ ферох кӕнӕм. Уый у не стырдӕр миниуӕг, кӕрӕдзи зӕрдӕхудтӕй тӕрсгӕйӕ цы нӕ цы нӕ фӕнды, уый дӕр бакӕндзыстӕм. Уый нӕ цардыл хъуамӕ куыд хъуыды кӕнӕм, уый мӕ цардыл гӕнӕнимӕ ӕвзӕр сахада, фӕлӕ ӕмткӕй ирон адӕймаджы ном та уӕд нӕ фӕчъизи кӕндзынӕ. Мӕ адӕймаг хъуамӕ цӕуыл хъуыды кӕна, йӕхи цард цӕмӕй хуыздӕр уа, афтӕ саразын, ӕви мӕнӕ адӕм зӕгъой, мӕнӕ цы хорз у? Уый ахӕм диссаджы хабар у, мӕ царды мидӕг уымӕй тынгдӕр ницӕмӕй стыхстӕн. Фӕнда дӕ, ма фӕнда, уӕддӕр хъомӕ бакӕнай. Иромӕй куыд фӕхицӕн уон, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнын, хъуыды дӕр не кодтон. Иордӕм цӕуын хъӕуы. Нӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ цӕуын хъӕуы. Цӕмӕ? Йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕн. Уыцы хабар бакӕнын хъӕуы, нӕ мӕ фӕнды, нӕ гӕнӕн дӕр мын нӕй, фӕлӕ ды хъуамӕ саразай, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕн. Фӕлӕ уыцы зӕрдӕхудты чи зоны, иу хатт хъуыды дӕр не ркӕной. О. Уый та бынтон хъыг вӕййы. Ердӕм хонӕг ӕрбацыди, зӕгъӕм, нӕ чындзӕхсӕв ам мыггаджы куывд. Нӕй дӕр рӕстӕг, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕни, хъуамӕ ацӕуай. Куы бацӕуӕд, хъуыды дӕр не ркӕндзысты. Ӕрбацыдтӕн, мӕ фӕхъуыды, цӕмӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм, фӕлӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ мӕн адӕймагӕн йӕ йӕ удыхъӕдмӕ гӕсгӕ арӕзт у, адӕймагӕн йӕхи ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ома дӕм фӕдзырдтой, уӕд ды кад кӕныс, ӕрмӕстдӕр кӕй дӕм фӕдзырдтой тыххӕй, фӕнда дӕ ма фӕнда. Иуырдыгӕй хорз миниуӕг у. Иннӕрдыгӕй та уыйбӕрц рӕстӕг сафӕм мах дзӕгъӕлы. Уый фӕлтау цӕхӕрадоны куыстӕн куы ӕрвыстай. Ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ ма, зӕгъӕм, Валерий ахӕссын ис зарӕх фенын. Мӕнӕ йӕ кары чи бацыд, ахӕм лӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, хъуамӕ мӕнӕн мӕ фӕстӕ дунейы адӕм ӕрӕмбырд уа. Хъуамӕ ӕз ме цӕг дунемӕ ацӕуон, мӕнӕ хӕйттӕй кадджынӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Иосы хъуыдыимӕ цӕргӕйӕ цӕрын сын ӕнтысгӕ дӕр нӕ бакӕны. Адӕммӕ фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕйӕ, мӕнӕ мӕ цы зӕгъдзысты, мӕнӕ мӕ куы фӕцӕйхӕссой, мӕ фӕстӕ цалӕй кӕудзысты, цас ныффысдзысты, ӕмӕ мӕ Машинӕтӕ цал километр ралӕудзысты? О, трассӕмӕ. Уый бынтон афтӕ нӕ вӕййы арӕх. Ӕз уынон ахӕм адӕймӕгты ӕмӕ иу зиан дӕр нӕ уагъта, фӕлӕ сты йӕхи зианы сыхӕгты йеддӕмӕ ничи рымбырд. Мод афтӕ уайы, ӕмӕ уыцы зӕрдӕхудт уӕлдай у? Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай у уый дӕр. Ермак кӕс-ма куыд у. Йӕ абоны бон мӕ ноджы дарддӕр цард ӕнцондӕр нӕ уыдзӕни, ома куыдӕй ӕнцондӕр, змӕлын дзы фылдӕр хъӕуы. Нал и рӕстӕг. Абон интернеты азтӕ сты мӕ рӕстӕг нӕй мӕнӕ бадай, стӕй та сыстай, мӕ кӕдӕмдӕр уӕлӕндӕр хъӕумӕ ацӕуай, ахӕм рӕстӕг нал и. Рӕстӕг нӕ фаг кӕны. Абон ӕппӕты зынаргъдӕр у рӕстӕг. Мӕнӕ нӕ уынӕм нӕхӕдӕг. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕ хъуыды кӕнӕм афтӕ, цӕмӕй мыл кӕйдӕр зӕрдӕ ма фӕхуда, цӕмӕй адӕм цы зӕгъой, уымӕй ма тӕрсӕм. Уымӕн дӕр нын нӕ этнопсихолог радта дзуапп. Вот одна из классификаций культур – это культуры индивидуалистические и культуры коллективистические. Вот остины, да и все северокавказские народы, вот, это относятся к коллективистической культуре. Что значит коллективистическая культура? Это ориентация на мнение других, прежде всего ориентация на мнение окружающих людей. А вот там уже жардахут не проходит. И каждый старается делать так, чтобы его уважали, на него не обижались, он был воспринят этносом, родом, племенем и так далее. Поэтому это не чисто осетинская особенность, это особенность принадлежности к коллективистической культуре. Ирма иу ахӕм миниуӕг та нымайынц ирон адӕм дам сты хуыскъастӕу. Ууыл разы нӕ дӕн. Нӕ дӕн разы. Цӕмӕн афтӕ? Никуы федтай хуыскъастӕутӕ? Нӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕн, ис нӕм. Афтӕ нӕ зӕгъӕн ис нӕм. Фӕлӕ абоны боны мӕнӕ хъӕуты чи цӕры, йӕ рӕстӕджы ӕз ӕдзухдӕр хъӕуы куыдтӕн, уӕдӕ уыдтон, бирӕтӕ цардысты сӕ цӕхӕрадонӕй, бирӕтӕ цардысты быдырӕй. Йӕ фӕстаг рӕстӕджыты, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ рауади ӕмӕ хистӕр фӕлтӕр хъӕуты чи уыди, уыдон цардӕй ацыдысты. Иннӕ фӕлтӕр та нӕма равдӕлди хъӕумӕ фӕстӕмӕ рыздӕхынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕндӕр куы нӕма адӕймагмӕ адӕймаг хормаг куы уа, уӕд тынг дзӕбӕхдӕр бакусдзӕн. Люда, куыд фӕзӕгъынц, мӕ контраргумент цӕттӕ. Ӕмӕ? Ӕмӕ уӕд зӕгъӕм, Кӕсӕг-Балхъары зӕхкусджытӕ Ирыстоны цӕрджыты дзыхы радавинаг цӕмӕн сарӕзтой, алы уалдзӕг дӕр, дам, нӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ лыстӕг зайӕгойтӕм цӕуынц, ныссадзынц сӕ, зӕгъгӕ, фӕззӕджы та, дам, нӕм ӕрцӕуынц цӕттӕ тыллӕг ӕлхӕнынмӕ. Цыма сӕ ралас-балас кӕнӕм, уӕд дыууӕ республикӕйы хсӕн уыцы зайӕгойтӕ, кӕд та сӕм уый фӕстӕ цӕуын бахъӕуы ногӕй, уӕд. Мой хорзы куыд анекдот, афтӕ хорз ӕрхъуыды кодтам. Анекдотӕн нӕ, фӕлӕ дам хуыскъастӕу не стӕм. Цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ бон хуыскъастӕу куы хормагӕй баззайдзӕн, абон змӕлын хъӕуы. Анекдот цардӕй нӕ цӕуы? Цардӕй цӕуы. Нӕуӕдзӕм азты афтӕ уыди. Нал ӕмбӕрстам нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ ам хъӕуты дӕр сетхезын хистӕр фӕлтӕр азди, кӕстӕр фӕлтӕр та нӕма бамбӕрстой. Куы нӕ кусай, уӕд иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ахӕм бынӕттӕм, цӕмӕй дзы милуан райсай иу мӕймӕ. Ме куы бамбӕрстой, ныртӕккӕ тынг дзӕбӕх акӕс-ма, хъӕуты куыд райдыдтой ногӕй кусын. Стӕй ма куыд зонд, иннӕ республикӕтӕм гӕсгӕ махмӕ ахуыргонд адӕм фылдӕр и. Ныр нӕ риу къухӕй хойӕм. Нӕ, нӕ, ис нӕм ахуыргонд адӕм фылдӕр. адӕм стӕм уымӕн. Кусынӕн не стӕм. Махӕн нӕ Хуыцау сныв кодта цы зонд амонын, кусгӕ чи кӕны, уыдон та дам кусӕнт. Йӕ куыддӕр афтӕ нӕ равдыст цӕуы, цӕмӕндӕр мӕхӕдӕг дӕр стыхстӕн мӕхимидӕг. Тыххӕй нӕ дзурӕм, не взӕр миниуджыты тыххӕй. Фӕлӕ уыдонӕн сӕ размӕ куы сӕ фарсмӕ куы нӕ вӕрӕм нӕ хорз миниуджыты, дзырдтӕ адӕймаг йӕ зӕрдӕ атондзӕни. Уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ис нӕм бирӕ миниуджытӕ, кӕцытӕ адӕмы рӕгъмӕ хӕссынӕн нӕ бӕззынц. Ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм миниуджытӕ, кӕдоны руаджы ма ирон адӕм ис. Дӕхи дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бахъуыдис хаттӕй-хатт дӕ мидхъуырдухӕнты хурхыл къахӕй ныллӕууын ӕмӕ мӕнӕ адӕмы цӕст кӕй хонӕм, уымӕй тӕрсгӕйӕ та цы дӕ нӕ фӕнды, уый бакӕнын. Уый куыд зын у, зоныс? Афтӕ хъавгӕ, хъавгӕ-хъавгӕ разбас кӕныс. Иуӕй хатт фӕфӕнды, эх, афтӕ дӕ хъӕлӕсы дзаг ныззар, нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ, Валери, абон ацы равдыстмӕ дӕр ахӕм хъуыдимӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ цы дӕ зӕгъын фӕнды, Нӕ, абон сӕргом, кӕд ма сӕ зӕгъдзынӕн, ахӕм фадат мын нал уыдзӕни. Абон ӕргом ныхӕстӕ. Бирӕ хъыгдары, вот мӕхи царды, бирӕ цыдӕртӕ мӕ хъыгдары царды мидӕг, цӕмӕй афтӕ адӕймаг парахатӕй рацӕуа. Мадам, ахӕм хъуыдытӕ вӕййы, тӕхудын дӕр искуыдӕм цӕрынмӕ ацу. Еу мысулӕфин. Кӕнӕ та уыди? Уӕддӕр ӕндӕр фӕлӕ уӕддӕр нӕхи Ирыстон хуыздӕр. Уыцы зындзинӕдтӕй ма хуыздӕр. Адӕймаг мӕнӕ ӕртуд цхъуын. Джынасу. Джынасу. Кӕрӕдзимӕ куыд ӕрбазгъорыны, нӕ йын уӕддӕр фӕхицӕн кӕнӕм. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, адӕмы хатт хорз сты, фӕлӕ нӕм ис ахӕм миниуджытӕ, кӕцытӕ ферох кӕнын хъӕуы. Афтӕ сӕ ахахгӕ. Специалистты цӕмӕ уарзын, уымӕн мӕ уыдон хабар афтӕ рӕсугъд бамбарын кӕнынц, ӕмӕ йӕ афтӕ раиртасынц, ӕмӕ адӕймаг фӕхъусы куысмӕ, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Цы хорз стӕм, ӕвӕдза, ирӕттӕ. Зонд адӕм. Тынг зондджын адӕм. Байхъусӕм та уыдон Дреты Олегмӕ, цымӕ та нын цы зӕгъдзӕни фӕллойы тыххӕй. Но назвать трудолюбивым достаточно сложно. С чем это можно связать? Первое, наверное, с тем, что э, Остин все-таки формировалась э, или была, был приоритет воинской социализации. Они прежде всего воинов формировали. Это одна сторона. Но это характерно не только для Остин, но и, ну, скажем так, если далеко не идти, то и для наших ближайших соседей то же самое. Но есть еще одна особенность. Вот. Эта особенность заключается в том, что, в принципе, на уровне обыденного сознания достаточно долгое время вот, кушаглаг ну, считалось не очень почетным. Кушаглагу, шау кушаглагу. Вот. С чем это связано? Вот. Оказывается, это связано с тем, что кушак, происхождение слова кушак, идет от того, что раньше кушагами называли тех людей, которых купили, то есть рабы. А происходит слово «кушак» от слова «куш» – кошелек турского происхождения. Абаев пишет об этом. Вот. Таким образом, само, сама этимология слова, она происходит купленная от слова «кошелек». И вот в народном сознании как бы произошло наложение, что и с одной стороны всех, кто работал, стали называть кушаглак, и с другой стороны вот этот негатив, что кушаглак – это купленный, вот, и ну, на уровне раба. Вот. И, конечно, это не могло не отразиться. Ну, кроме этого, еще и природные условия, вот, потому что вот если вы поедете в горы, то знаете, что такое террасное земледелие, вот, какой труд оно требовало, а отдачи нет. В психологии для того, чтобы формировались какие-то качества, необходимо положительное подтверждение. А вот такой труд, который они вкладывали, оно не давало той отдачи, которая бы формировала, то есть радовала душу и формировала трудолюбие. Поэтому, конечно же, вот эти особенности, ну, можно еще перечислить, они привели к тому, что у осетин идет приоритет амалджину. Вот это почетно, добытчик. А вот кушаглак, оно несет какой-то вот негатив. Нӕй кад мӕгуыр лӕгӕн йе куыстӕн. Амалджын, ома цы? О, амалджын кусджытӕ стӕм ӕртӕккӕ мах. Ага, уый дын зондджын, уый дын амалджын кусджытӕ, цыма нӕм и хорзӕй. Хуссар Ирыстоны ардӕм фӕстаг азты куы рацыдысты, нӕуӕдзӕм азты нӕ мын йӕ куысты тыххӕй зӕгъын, уӕд афтӕ ахӕм хабар цыдис. Уырдыгӕй чи рацыди, уыдон фылдӕр уарзынц зӕххы куыст. Ӕркӕмдӕриддӕр хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Сӕнӕфсир дӕр зиан байдта, уӕд ахӕм халсартӕ дзы зайы, ахӕм цӕргӕ-цӕрӕнбонты чи нӕ зади, ахӕм халсартӕ дӕр зайы. Зӕххимӕ кусын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн цӕимӕ баст уыди, чи зоны, гуырдзыйы хсӕн кӕй цардысты, гуырдзы дӕр сӕхӕдӕг зӕхкусӕг адӕм сты. Ӕмбарын ӕй, кусӕг адӕм, саукусӕг адӕймаг цы у, уый, фӕлӕ зӕхх чи уарзы, нӕ, тӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, зӕхх уарзынц. Ӕмӕ хъуыды кӕнын, мӕ фыд дӕр зӕхх бирӕ уарзта. Ӕмӕ нӕ хӕдзары алцыдӕр уыдис. Алцыдӕр нӕ уыди нӕ хӕдзары. Эсет Хежан, йе рвӕццӕгӕн афтӕ рауади, мӕ фылдӕр ахуырыдӕм фесты Цӕгат Ирыстоны чи царди, уыдон. Ӕмӕ сӕ нӕ бауарзтой зӕхх кусын. Фӕлӕ фӕстаг азты куыд кӕсӕм, афтӕмӕй бирӕтӕм фӕзынди, фӕстӕмӕ хъӕутӕм дӕр цӕуынц цӕрынмӕ. Ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕм куы акӕсай, уӕд ӕй ӕмбарынц, ис дзы адӕймаг, кӕцы кусы зӕхкуыст. Ахӕм диссаджы равдыст ну, ардгӕ райсоммӕ дӕр адӕймаг ныхас кӕндзӕни. Фӕлӕ кӕс-ма, хохы фӕстӕ хатт ӕрӕджы уыдыстӕм не ппӕт дӕр. Нӕ уыцы дуры цӕндтӕ хъуыды кӕнут, нӕ? Алы аз дӕр та уыцы стӕй сыджыты ккойӕ, чыргъӕдты хӕсгӕйӕ, цы дзы хъом ӕрзайа уым? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ дзы ницы рзайдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр арӕзт уыди сӕ куыст фос дарынмӕ. Мӕнӕн уӕд иу фарстӕн дзуапп ратт. Цӕмӕ дихтӕ кӕнӕм, уӕд мах кӕрӕдзийы ды къуыдайраг дӕ, ды чысайнаг, ды дыгурон, ды туаллаг, ды та Ды заманхъуйлаг, ды мӕздӕггаг, ды уырдыгон. Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ сӕ нӕ дих кӕнӕм. Нӕ сӕ дих кӕнӕм. Ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. Ды сӕ дих кӕныс? Нӕ. Ды та? Ӕз дӕр нӕ. Ӕз дӕр сӕ нӕ дих кӕнын. Уыдон сӕ чи дих кӕны? Адӕм. Фӕлӕуу нӕ. Дыгурон саухъус телефонмӕ Мӕн ам чи бады, мах адӕм не стӕм. Бынтон дӕй зӕгъын зӕрдиагӕй. Кӕд сӕ мах ӕртӕ нӕ дих кӕнӕм, мӕ цалдӕр хатты бадтӕн афтӕ фынгыл дӕр нӕ, мӕ фӕрсын чи сӕ дих кӕны. Мӕ чидӕриддӕр бады, уыдон дӕр ӕз сӕ нӕ дих кӕнын. Уӕдӕ цӕмӕ дзурӕм афтӕ? Уымӕн ӕмӕ цы уынӕм, уый уынӕм. Фӕлӕ кӕд афтӕ зӕгъӕм, дӕ сӕ мах ӕртӕ нӕ дих кӕнӕм, мӕ ды кӕм фӕбадыс, уым дӕр сӕ нӕ дих кӕнынц. Мӕнӕ ды кӕм фӕбадыс, уым дӕр сӕ нӕ... Чи сӕ дих кӕны? Гӕнӕн ис ӕмӕ та уым дӕр, Валерий, адӕмы цур йӕ хъуыдытӕ ӕргом зӕгъын нӕ фӕуӕндынц, фӕлӕ йӕ фӕлӕ йӕ бауадз, зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы социалон хызӕгты, уӕд уым дӕр кӕрӕдзи ӕхсыныны куыст кӕнӕм. Ир мӕнӕ хӕрз дӕ ныхасы разӕй нӕ Валерий Бахатырка хӕрз хуымӕтӕгӕй нӕ мӕнӕ нӕ куыстӕй искӕйы. Фӕдзурӕм ӕмӕ фӕзӕгъӕм, Дыгургоммӕ бадзырдтам ӕмӕ загътам, мӕнӕ уӕ нӕ программӕмӕ хонӕм, ӕрмӕст цы хъӕудзӕн иронау дзурын. Иронау, мӕ дыгуронау зонын, ӕрмӕстдӕр дзурын иронау нӕ. Мӕ ирон уый дыгурон, дыгурон уый ирон нӕу, уым ахӕм цыдӕр нахуыр хицӕндзинӕдтӕ Уый цы вӕййы. Фӕлӕ кӕс-ма, цы дын кӕна уыцы дыгурон адӕймаг, кӕд ӕмӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты йӕ хӕдзары мидӕг хъусы дыгурон диалектыл. На, ма афтӕ куы нӕ зӕгъӕм ӕмӕ ма дзуры дыгуронау. Нӕ, ӕз хезын. Дарддӕр. Цы дын хъуамӕ зӕгъа, ӕр къуыдайраг чи у, йӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты, ӕндӕр ницы фехъуыста. Мӕ не взаг асӕттӕн нӕй. На, мӕ йӕ мах сӕттын нӕ кӕнӕм. Сӕхӕдӕг сӕ цӕмӕ дих кӕнынц? Ӕндӕр диалектыл хӕст, ӕндӕр ныхасыздӕхтыл хӕст чи у, уыдон. Цӕуыннӕ йӕ ӕмбарын, цыма ирон, уый къуыдайраг дӕр у, уый дыгурон дӕр у, уый ирон дӕр у. Ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр афтӕ нӕ зӕгъӕм, ахӕмтӕ дӕр ис, мӕнӕ националисттӕ кӕй хонынц, уый хорз хорздзинад нӕ рӕхӕлд. Мӕнӕ раджы нӕ куыстмӕ гӕсгӕ скъолайы арӕзтам ирон кафты бӕрӕгбон. Мӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодта. Ис се хсӕн дӕр. Алы алы комы дӕр ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ фӕнды сӕ, цӕмӕй махмӕ нӕ сӕйрагдӕр уӕм. Фӕлӕ уый бамбарын хъӕуы, мах куыддӕр иу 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 сасирӕй лӕвӕрд стӕм. Сасир абон уӕд исты зӕгъын. Иууылдӕр ам стӕм. Иууылдӕр уым стӕм, нӕ? Ӕмӕ уыцы дихдзинад ницы рхӕсдзӕни ӕппындӕр. Уымӕн ӕмӕ дзы дихдзинад нӕй. Мах бафарстам ма ноджы иу адӕймаджы, ӕхсӕнадон архайӕджы. Уый та цымӕ цы зӕгъдзӕни? Кӕмдӕр нӕ уыцы миниуӕг хъыгдары, нӕ кӕддӕры стыр адӕмы миниуӕг. Кӕддӕр бирӕ уыдыстӕм мӕ мӕнӕ Нартӕ кӕимӕ ратох кӕной, куы нал зыдтой мӕ Хуыцаумӕ тох кӕнынмӕ куыд фӕсидтысты. Мах дӕр афтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ тыхӕн тыхагур нӕ зыдтой, кӕй кӕимӕ сӕ хъару бавзарой, уый. Мӕ сӕ кӕрӕдзимӕ сӕ хъару взӕрстой раджы заманы дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уай. Мӕ ӕвӕццӕгӕн абон уыцы миниуӕг ма нӕм баззади. Фӕлӕ ӕнӕуый та нын абон бангом кӕнын ӕмбӕлы, кӕрӕдзийы фылдӕр бауарзын ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕмыл куыд ӕнувыд стӕм, кӕрӕдзийыл та хъуамӕ ноджы ӕнувыддӕр уӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Абон ног миниуӕгӕй кӕй исӕм, а ног миниуӕгӕй бирӕ цыдӕртӕ райстам, ӕмӕ сӕ фылдӕр национ рӕзт къуылымпы кӕнынц нӕ, фӕлӕ наци халгӕ кӕнынц. Бирӕ цыдӕртӕ дзы, сӕ фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ абон фыццаджыдӕр ӕрмӕст дыгурон, къуыдайраг, чысайнаг, уӕлладжыраг, уӕллагкоймаг уыдӕттӕ нал дих кӕнӕм. Фӕлӕ ма ноджыдӕр фылдӕр знаггад нын цы хӕссы, ахӕм дих кӕнын байдтам кӕрӕдзийы. Чи чырыстон, чи пысылмон, чи Иеговӕйы ӕвдисӕн, чи баптист. Ӕмӕ йодон та ӕппын кӕрӕдзийы никуы. Иронмӕ, дыгуронмӕ къуыдайраг кӕрӕдзи куы бахъӕуӕд бамбардзысты. Афтӕ нӕу? Фӕлӕ Йеговӕйы ӕвдисӕн ӕмӕ пысылмон лӕг никуы бамбардзысты кӕрӕдзи. Мӕ Иосы динтыл йедтыл дих кӕнын кӕй байдтам, Иосы миниуӕг, уый нӕ ирон адӕмӕн сӕфты миниуӕг у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Куы равдыст куы уӕд мын сасир ратдзыстут, афтӕ у йӕ хабар. Афтӕмӕй сӕ уӕрст фӕуыдзысты. Дӕлӕ бирӕ. Ма цӕмӕй уарздзыстӕм. Афтӕ нывӕй мын иннӕ равдысты. Кӕмдӕр сыл саргъ фыст ку. Уый дзургӕ нӕу. Мӕнӕн сдача куы нӕ разына. Фӕлӕ бакомдзынӕ. Куыд бакомдзынӕ? Мама куыд фӕкасти, Юра кӕд раст нӕ дӕн, уӕд иумӕ сраст кӕна. Валерий равзӕрста мӕнӕ стыр сасир. Стыр хуынчъытимӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыма стыр сасир, фӕлӕ лыстӕг хуынчъытимӕ. Цыма дӕ ныхас афтӕ рауад, мӕнмӕ афтӕ фӕкасти. Мӕнмӕ дӕр афтӕ фӕкаст. Нӕ хъавыдтӕн афтӕ, фӕлӕ ма сымах ныууадздзыстут. Мӕнмӕ дӕр афтӕ фӕкаст ӕмӕ дзы бирӕ цыдӕр хорз хъуыдытӕ агӕппытӕ кодтой уыцы хуынчъытӕй. Мӕнӕ хыссӕ цӕмӕй скӕнынц, уымӕн дзы пайда пайдайаг хабӕрттӕ ныккӕппытӕ кодтой. Ам та ма цы баззади? Сымах нывӕй гипноз кӕй хонынц, ахӕм дыууӕрдыгӕй, ахӕм цыппар цӕсты мӕм кӕсынц, мӕ сӕры магъз. Цы дзы баззади, уый дын зӕгъдзынӕн. Бынтон ӕргом адӕймагӕн йӕ бон нӕу ацытӕ зӕгъын. Ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзӕн. Абон ӕргом дзурын нӕ бон у. Ӕмӕ уый хорз у. Уыцы ӕргом дзырд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ахӕмтӕ мӕнӕ сасир тынг цӕуы мӕ Равдысты кӕронмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуын байдыдта сасир. Сасир сӕ йӕхӕдӕг ахӕсдзӕни, дымгӕ сӕ ахӕсдзӕни бауырныдта. Луаргӕ сӕ куы кӕна, уӕд сӕ дымгӕ ахӕсдзӕни. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕз культурӕйы мидӕг фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хабӕрттӕ хъуыды кӕнын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, афтӕ Хуыцау нӕ бахизӕд зӕххон куыстӕй, ӕвзӕр дымгӕйӕ, ӕрдзы цыдӕр хабӕрттӕ, Хуыцау, хӕстӕй нӕ Хуыцау бахизӕд. Фӕлӕ ӕрлӕууӕн нӕй, цалх тулгӕ кӕны. Мӕнӕ басӕджы цалх куыд у, цардӕн бауромӕн нӕй. Ӕмӕ цард ӕнӕмӕнгӕй, ӕвӕццӕгӕн, акалдзӕни чи нӕ хъӕуы ахӕм хабӕрттӕ. Бузныг дын, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстам. Цыфӕнды адӕмыхаттмӕ дӕр вӕййы, зиан ын чи хӕссы ӕмӕ йын йӕ рӕзтӕн ахъаз чи у, ахӕм миниуджытӕ. Стӕй афтӕ зӕгъӕн дӕр раст нӕ уыдзӕн ӕмӕ цавӕрдӕр миниуӕг ӕрмӕст ирон адӕммӕ ис, зӕгъгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы бӕлвырд миниуӕг махмӕ уӕлдай ирддӕрӕй зыны ӕмӕ цӕст уый тыххӕй къахы. Ӕмӕ йӕ иугӕр уынӕм ӕмӕ ӕмбарӕм, ай нӕ хъыгдаргӕ кӕны, уӕд ӕй хорз уаид цардӕй ӕмбыд фӕткъуыйау асхойын. Сӕ рӕстӕджы ма нӕ разагъды лӕгтӕ дӕр фыстой ӕмӕ тох кодтой зӕронд мӕлинаг ӕгъдӕутты ӕмӕ цардыуаджы ӕнӕпайда фӕзилӕнты ныхмӕ. Уыдтой йӕ, адӕмы фӕстӕмӕ кӕй хӕцынц, уый. Фӕлӕ дзы абоны онг дӕр нырма бирӕтӕ не хсӕн сты. Ӕмӕ цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ никӕй фӕнды, цӕмӕй ивддзинӕдтӕ уымӕй райдайой. Алы фӕлтӕр дӕр, дам, йӕ размӕ чи уымӕй зондджындӕр вӕййы фӕзӕгъынц. Ӕмӕ кӕд нӕ фӕстӕ чи уыдзӕн, уыдон дӕр сӕ миддуне асыгъдӕг кӕниккой ӕнӕхъӕугӕ миниуджытӕй. Афтӕмӕй кӕд фидӕны дӕр ирон адӕмы кой кӕниккой ӕрмӕстдӕр хорз ахорӕнтимӕ, уадз ӕмӕ мах нӕ, фӕлӕ махмӕ кӕной хӕлӕг. Ахӕм хабӕрттӕ бауарзта нӕ сасир Айзӕр. Иннӕ хатт та йӕ быныл цы аззайдзӕн, уый дӕр та уындзыстӕм. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Рӕстмӕ ут!